Кыһар кыһыл калтыстах, горн барабан тутурдах, оҕос аспыт аргыһа, пионерия дойдута. Пионер күнэ оҕос ас бырааһынньыга. Төһө да сылаастын арас күлүүнэ дьон пионер кэбинээҕи горн тыаһын, барабан да биэрин, аалай кыһыл калтыһы бааммыт оҕос астарын үөс ас тухары умнубаттар. Кулһун уотун суоһугар дьоллоох олох иннибитигэр баарын ыра санаа оҥостон, ийэ дойдуга бэринниилээх, төрөбүт түөрбелергер туһалаах, үөрөхтээх дьон буолан тахсыахпыт диэн, үөрүүлээх быһыга майгыга кэс тылы этэллэрэ. Кыһыл калтыстарын баанан тиэс биэрэн суолталаах тэрээһиннэргэ, Октябрьская революция, улуу кыайыы күннэргэр бочуоттаах караулга, быыбар уурнатын аттыгар оскуола үөрүүлээх тэрээһиннэргэр ытык кырдьаҕастары тиэстээһиҥҥэ кытталлара. Тимуровскай үлэ, факелла камы, Зарниса онню, Пионерская правда, уонна белем бол каһыаттар, костер уонна мурзилка сурнааллар. Бөймие биһиги эһэллэр бит, эбээлэр бит, иелэр бит, агалар бит, пионер оҕос астарын умнуллубат түгэннэрэ. Маңнайгы класска кийддахтарга Октябрёнок диэн буолаллар. Бес устаак Владимир Ильич Ленин оҕардыганаага мэстүөннаах Октябрьскай сначок көп көркөй түөскэ тетере кыыһара нахада долгутуулаах, үөрүүлээх түгэн өтө диэн ахталлар. Бу бес устаак сначок Октябрёногу үчүгө үөрэххэ бэрээдэктээх буоларга ыҥырар олус улахан суохталаах эбит. Октябрёноктары Ленин сеннере диэн ааттыыллара. Кинилэр Владимир Ильич Ленин бүтүн союзтагы пионерскай терилтэ самый кыракы чиленнере буолаллар этэ. Октябрёнок кенниттен пионерга киирий буолар. Пионерга тоҕус саастарыттан киирэллэр эбит. Муусустар хүрбэ 2 күнүгэр Владимир Ильич Ульянов Ленин төрөбүт күнүгэр биһигини Октябрёнок оҕолору пионерга ылаллара. Бу күнгө белемненен пионер хайдак буолактаган туһунан бырабыла үөрэтэн улахан мэктие тыл этеңин пионерга киирэллэр. Өрүүлээх линейкага биһиэка аалай кыһыл калтыс баайаллара. Тыгынча 1935 сыллар. Петров Николай Михайлович, математик учуутал ахта. Ити кемге Малкайга бионча пионер барыта. Старший бахатайнан Попова Любовь Ильинична үлэлиира. Ити биремега босхоломмут бахатай суога учууталлар эбэһинес быһыытынан үлэлииллэра. Сбордор советской былаастырыллибитин гражданской сети сылларын туһунан темага буолаллара. Сбор иккис чааһыгар көрдөөх оонньуулары үөретэллэрэ остория истэллэрэ. Ол саҕана сорох ыаллар колхозка киирбэккэ туһунан ойдом олороллоро. Пионердар олоро колхозка киирин колхоз үчүгэй диэн агитациялыыллара. Сайын улахан саастаах пионердар бурдук ыһыытыгар кытталлара. Маалкайга пионерскай лагыр 1936 сыллаакка аһыллыбыта. Тыгынча 1936 сыллаакка Лис класска өөрэнэсириттахпына Иван Егорович биһигинин пионерга киирэргэ билэмнир. Пионер диэн бастыын үчүгэй өөрэнэччи буоларын кэпсиир. Кэтэһиилаах кэммит үөнэн осколабы каптооргагар стройдан турдубут. Мэктие тыл этэн тырбыптың кэннэ тестибигэр кыһыл халтыһы байдылар, аҕардалаатылар. Халтыспыт олус үчүгэй типтиппет имэкпет буоласа тыыбыт. 1905-1906 сыллар старший бахатайынан Филиппова Татьяна Еремеевна, этерят бахатайдара Васильева Елена Васильевна, Иванова Муза Дмитриевна, Егорова Екатерина Ивановна. Татьяна Еремеевна ахтыытыттан кылгастык ааган итиннерехтик. Мен Малкай орто сколадыгар 1905-1906 сылларга босхоломмут старший пионер бахатайынан үлэлээбитим. Отчетоого дружина ата Олег Кошевой эте. Дружина советін председателінен Муза Ивановна үлэлээбите. Пионерской үлэни былаан быһыытынан педсоветка бигергеттерен баран үлэлиирбит. 9-10 класс үлэнээчилери отряд советин председательлеринен үлэлииллери. Ордук үчүгейдик дружина сбора Владимир Ильич Ленин төрөбүт күнүгер, уонна Октябрьскай барааһынньыгар буолара. Бу сбордар коридорга ыытыллаллара,
оголор стройдаатахтарына месте ордуга ете. Туспа пионерской хостоога дил. Орчутоого пионердар ордук активнайдарынан жоғылдарынан атын оголортон чалбай оллара. Виталий Иванов, Дуня Гуляева, Коля Тимофеев, Володя Григорьев, Вера, Муза Ивановалар, Кеша Данилов, Илья Могогар ордук жоғылтақтарынан Муза Иванова, Анастас Васильев, Виталий Иванов этилер. Күндө олар бары даробай, жолла, үеректе, норокка тухана ағылар жон бола уладым ден, урукку старший бахатай Филиппова Татьяна Еремеевна қалларбыт ақтайдықты. Састарыттан 14 састаргыдлы пионерскай оғасас олығы көстүү оргуя. Ити курдук билиңе ага састақ көлөне пионерия дойдутугар Владимир Ильич Ленин ыйбыс солунан кыхалгата соқ оғасас кемнере аспыттара. Онна баллар этере дружина себеттере, сбордар, линейкалар, бахатайдар, барабанщиктар, гарнистар, Тимуровскай үлә. Пионерскай олақ қасбидди оғыны арас қайсқаға үйеретере иитере. Ол курдук коллектив опсай олагар кыттыгы, этпетнеске жон иннигер толлу бакка, кыбыстыбакка саңарарга, аккуратнай буоларга, биремене аттарарга. Пионер үрдүк ата оголору үчүгайга тардар эте, үйрекка кыһыллыга, бередеттак болууга, кыржагыстарга кыраларга, болгомтолоох сыһаңга, жоңго көмөлөөх болууга. Кыһар кыһыл калтыстах, горн барабан тутурда, оҕос аспыт аргыһа, пионерия дойдута. Знаменосец дружины имени Михаила Мегашевского торжественно передаю на вечное хранение в музей знамя пионерской организации. Легенdige тигер андағайабын. Пионерская дружина Былаға, Степан Васильеватның музейға, ұғын сылықларға хранение